الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала боху вайга шен сийлахь долу Къуръан чохь: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, оцу Делах кхера ма-веззара». Делах кхерар хьакъ ма-дду, и вай эла хиларца, вай цунна леш хиларца, АллахӀ Дала делларг бен вай дӀа а ца доций хууш, Делах кхера ма-веззара кхералаш аьлла вайга: «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». Дала ма лойла шу бусулба долуш бен. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала ма-бохху дахар лойла вайна. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала «Ла илаха иллаллахӀ» бохуша, Дела цхьаъ веш, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъвеш далар дойла вайна. Деле доьрза сахьт, Деле доьрза де уггар ирсе де хилийта войла вай массерий. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала хӀара тӀебеана хилла болу хӀара беркате мархий бутт, Дала хӀара марханаш чекхдолучу хенахь массо а къиношех вай цӀандина, дакъаделла дитта тӀера гӀаш охьаэгар санна, массо а къиношех вай цӀанделла, «قوموا مغفورين لكم», хьалагӀитта дӀадоло, Дала гечди шуна, хӀо мархий бутт чуьра арадолучу хенахь массо а къиношех Дала цӀандина, ялсамане даха хьакъ хилла цӀандели шу аьлла, Дала иштта и кхаъ боккхучарах дойла вай. Адамна шен дахарехь уггаре халанарг, уггар халчунах дерг хир ду-кх иза шен амал хийцар. Адаман уггар халанарг шен амал хийцар ду. Амал бохург, бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, адамна цунна марзделла хилла долу хӀума, Делан денна цо лелош долу хӀума, оьрсийн маттахь аьлча, привычка олу цунах, и шен Делан денна ша марзделла лелош долу хӀума хийцар, и уггар халанарг ду оцу адаман. Ва амма декъала хилларг, декъаза ваьллачунна башхалла хӀун ю хьуна аьлча, декъала хилларг цо шена дика хӀуманаш марздалийтина, дика хӀуманаш леладарций, дика хӀуманаш марздалийтина цо, декъаза ваьлларг, иза шена ма-тов дӀалелла, шена ма-тов дӀалелча, гал мел даьлла долу хӀума цунна Ӏама а Ӏемина, гал мел даьлла долу хӀума цунна марзделла, тӀаккха и Делан денна и дӀалелар бахьана долуш и декъаза ваьлла. ХӀунда аьлча Ӏилманчаш боху, адамо денахь, хӀора денахь, адамо дукхах лелош долу хӀума, ойла а ца еш, шен марзделла долу хӀума дӀакхоьхьу боху адамо дукхахьолахь. ХӀора денахьа ахь лелош долу хӀуманна юкъахьа дукхах дерг хьо марзвелларг ду ахь лелош дерг, цхьа кӀеззиг долу хӀума керла хӀумаш хуьлу, дукхах дерг марзделла хуьлуш хӀумаш ду уьш. Цундела Дала Къуръан чохь вайга ма-аллара: «قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها». Декъала хилла хьуна и шен са цӀандинарг. Декъала хилла хьуна шен са цӀандинарг, боху Дала Къуръан чохь. Са цӀандар муха хуьлуш ду? Далла муьтӀахь хиларций, Дела реза волу хӀума ахь леладарций, Дела реза волу хӀума Делан денна лела а деш, Далла Ӏеса волу хӀуманах хьо гена валар, иштта хуьлуш ду и са цӀандалар. «وقد خاب من دساها», декъаза велира-кх боху, эшамехь ву боху оцу шен синна дола ца дина хилла волу стаг. ДӀадуьйшуш долу ахь цхьа синтар дӀадуьйшуш хилча, хӀора дийнахь цунна хий тухуш, гонах асар дӀа а доккхуш, латта а деш, молха а тухуш, ахь дола деш хилчий бен хьала ца долу-кх и лартӀахь. Ва амма ша ма-ду хьадолуш долу асар ахь хӀумма а ца дечий, хьо дӀасахьажа вале, асар хьала а долий карадо хьуна, иштта ду адамийн са. Цо даиманна шена тӀехь болх беш ца хилахь, иза марзвелла, вон хӀума марзло цунна, и вон хӀума марзделлачул тӀаьхьа, и вон хӀума дӀадаккха чӀогӀа хала хуьлуш ду. Хьуна цхьа вон хӀума марзделлехь, сигарка озар хилийла иза, я малар-мийлар хилийла иза, я оьзда доцуш хӀуманаш хьайн маттехула ахь дийцар хилийла иза, я нахана тӀаьхьаш лер, я пуьташ боттар, я дукха дуйнаш даар, я гӀийбат дар, я Ӏиттарш яр, муьлхха а и вон хӀума хьуна марзделла хилла долу хӀума, оцунах дӀахервала, оцунах дӀакъаста чӀогӀа хала хуьлуш ду. Цунах дӀакъасталуш ван вац, нагахь санна ахь и вон хӀума хьайгара мосазза долу, цунна тӀаьхье ахь диканиг нагахь санна деш ца хилахь, и вон хӀума, и вон привычка хьоьгара дӀаяккхалуш а яц. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна ма Ӏамадара: «وأتبع السيئة الحسنة تمحها», аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьайгара цхьа вон хӀума даьлча, оцунна тӀаьхье диканиг а дай, и вониг дӀадаккхалахь. Хьайгара вон хӀума массаза долу ахь цхьана халахетар дича, сиха хьенех, суна къинтӀера валла аьлла, а дохко а волуш, и къинтӀера ваккхарций. Хьайгара цхьа метта тӀера вон дош даьллехь, цунна тӀаьххье: «Астагъфируллах, субханаллах, валхьамдулиллах, ва ла илаха иллаллах, Аллаху акбар», бохуш, дика дешнаш а далош, хьайгара цхьа ледарло яьллачул тӀаьхьа сиха хьо нислуш, и дика хӀуманаш ахь хьайгара совдаьхча, тӀаккха хьоьгахь долу и дика хӀуманаш, хьо марзделла хилла долу дика хӀуманаш, и вон хӀуманаш хьоьгара аратоттий дӀадохуш ду. Ва амма нагахь санна ахь оцу тӀехь болх беш ца хилахь, стаг дакъаза волуш ву. Цундела къайле, уггар кӀорге йолу хӀума ду хьуна аьлча, декъала хилларг ахь хьайца дика хӀуманаш марздар. ХӀора денахь ахь дика хӀуманаш, ахь хӀун до хууш, ахь хӀун леладо хууш, дика хӀуманаш нагахь санна ахь марздахь, хьо декъала хиллачарах ву хьуна. Ва амма хьайна ма-тов хьо дӀалелахь, хьо ойла еш ца хилахь, и вон хӀуманаш хьуна марзлур ду хьуна, ахь хӀара вай дахар муха ду? Буьйса а де хийцало, денош хийцало, кӀирнаш хуьлу царах, беттанаш хуьлу царах, шераш хуьлу царах, хьо дӀасахьаьжжа а валале, и дахар чекхдаьлла карадо хьуна, хьоьца йолу Ӏамал хӀун хуьлу, хӀора денахь ахь хьайна марздала лелийна долу хӀума, иза а эцна дӀавоьдуш хуьлу хьо Далла дуьхьал. Дала лардойла вай, нагахь санна вон болх эцна вай доьдуш далахь. Цундела шена тӀехь болх бар, къахьегар, и ду-кх вай декхар. Делахь Дала вай бусулба кхоьллина, алхьамдулиллахӀ, Дала боккха къинхетам бина вайх, кхечу динехь болчарах ца бинчул боккха къинхетам бина вайх Дала бусулба кхолларций. ХӀунда аьлча Дала вайга бусулба дин хьадаларца и боккха тешам бу Дала вайга хьакховдийнарг. И хьанах тера ду хьуна аьлча, хьо цхьана балха вахча, ахь бийр болчу балхана, ахь бина боцуш, ахь бан безаш болчу балхана хьуна хьалххе дагардина алапа хьаделча муха хир дара? Иштта Дала тешам хьабелла вайга, нагахь санна шу Далла муьтӀахь хилахь, ялсамане хир ю шуна, шу нагахь санна Ӏеса довлахь, дакъаза дойр ду шу аьлла, Дала бусулба дин делла вайна, доккха совгӀат делла вайна, тӀаккха хӀора денахь Дала пхиъ ламаз фарз дина, пхи ламаз ду вайна тӀедиллинарг. ХӀора денахь бусулба стаг самавоккхуш ву оцу ламазо. ХӀунда аьлча нагахь санна хьо Далла муьтӀахь волуш дӀавоьдуш валахь, денахь пхиъазза «Хьаййа Ӏалас-салахь, хьаййа Ӏалал-фалахь» аьлла, Дала кхойкхуш ву хьо декъала хиларе, ламаз даре кхойкху хьо, нагахь санна Дела реза волу некъа тӀехь воьдуш валахь, кхин чӀогӀа тӀечӀагӀло хьо, кхин чӀогӀа нисло хьо. Ва амма нагахь санна Дела реза воцучу агӀор хьо дӀавоьдуш валахь, хӀора денахь пхиъазза «Хьаййа Ӏалас-салахь, хьаййа Ӏалал-фалахь» аьлла кхайкхича хьо ламазе дӀахӀоьттинчу хенахь, хьенех, хьо нийса воьдий те, хьо нийса воьдуш вацахь, нийса новкъа нисло аьлла, Дала пхиъ хьехам боуьйтуш бу вайна, цул совнаха хӀо шар чохь Дала хӀара беркате мархий бутт баийтина вайна. ХӀара мархий бутт, «Иннама юваффас-сабируна ажрахум бигӀайри хьисаб», боху Дала, хӀара марханаш кхаьбначун ял, цунна хьесап дар, и АллахӀ Дела воцчуьнга хьесап далур доцуш йоккха ял ю цунна. Хьайна ма-тов ойланаш йийр юкъахь, ас марханаш кхаьбча, суна иштта ял хила там бара, суна вуьшта ял хила там бара, суна хӀоккхул совгӀаташ дала там бара Дала бохуш, ахь хьайна ма-луъу мел чӀогӀа ахь хьесап хӀоттарх, оцу Дала вайна кечдина марханаш кхабарна хӀоттийна долу оцу йолу сурт вайга хӀотталур доцуш оццула боккха къинхетам бина вайх Дала. Цул совнах Дала хӀара мархий бутт баийтар хӀун ду хьуна аьлча, хӀара мархий бутт беанчу хенахь Дала шайтӀанаш буржалш тухуш дӀадоьхкуш ду, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлуш ю, ялсаманин неӀарш дӀайоьллуш ю вайна. Дала хӀо мархий баттахь вайга бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, шун новкъарло еш хила долу шайтӀанаш ша сацийна шуна, жоьжахати дӀакъевлина шуна, ялсаманин неӀарш йиллина дӀайиллина ю шуна, магнито санна, мисар болато санна, оцу ялсамане вай чу ийзор долу хӀума вайга далур долуш Дала массо а аьтто бина шуна, хьо ву хьуна, хьан дегӀ ду хьуна. ШайтӀа бехке дац хьуна хӀо мархий баттахь, хӀунда аьлча и дӀадихкина ду, 11 баттахь бакъдерг дийцича цо хьуна Ӏамийна марздина долу хӀуманаш, хӀо цхьана батта чохь оцу шайтӀано хьуна марздина долу вон хӀуманах хьан дегӀ цӀандойтуш Дала хьуна белла бу и совгӀатан мархий бутт. Цундела хӀо мархий баттахь мало а еш, цхьа а даккхий гӀуллакхаш далуш дац, вижина а Ӏуьллуш баккхий бахам а ца гулло, вижина а Ӏуьллуш Ӏилма а ца гулло, вижина а Ӏуьллуш цхьа а пайде, говзалла а ца гулло, ткъа ялсамане вайга муха яккхалур ю аьлла хеташ нагахь санна хӀо мархий бутт тӀебеанчу хенахь вай къахьоьгуш ца хилахь. Цундела дуьххьара сайга, шуьга весет ду-кх сан хӀо мархий баттахь къахьегар, ламазе леларций, тӀаккха хӀо мархий баттахь вай лелош долу и пайде хӀуманаш, ламазе лелар, Ӏуьйра ламазе, пхьуьйра ламазе, ламазан хьалхара, тӀаьхьара деш долу суннаташ лардарций, тӀаккха витр ламаш лардарций, духьа ламаш дарций, хӀо мархий батто вайна Ӏамийна хилла долу, и ша дерриге а хӀума кхидӀа дӀа ца хоьцуш, кхидӀа дӀакхехьарций. Веза-Сийлахь лекхина волчу Дала хӀара марханаш къобалдинчарах дойла вай. «قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها», боху Дала, декъала ву шуна, декъала хилла шуна шен са тадинарг, шен са цӀандинарг, и декъала хилла шуна, «وقد خاب من دساها», шена тӀехь болх ца беш, дӀатесна лелларг, иза декъаза ваьлла шуна, боху Дала, лардойла вай. Веза-Сийлахь лекхина волчу Дала диканиг хаза а хезаш, оцунна тӀаьхьа совцучарах дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.